Lakhipur Online Putoksaba April ki tang tarataruk Sagol se numit ki Khomjinba Pao tabirase. Ahanbada Marui Pao SSLC Parikhada Makok Thongna Pass Tawrakraba Manipuri Medium ki Mahiroi Singh Amadi Manipuri subjecta Masak Thongna Pass Tawraba Atay Medium ki Mahiroi Singh Busu Taramna Okadori Trong Laubi ki Thodok Adubu Makhatana Maiki Kayadagi Yaningdaba Phongdoknarakli CBSE की क्लास 10 के रिजल्ट लाउथोक्रे नुपी मचाना अमुखन मांगजिल थाख्रे नारी शक्ति बंधन अधिनियम चटनाहनबा पार्लियामेंट की स्पेशल सेशन ngasiदagi हौरगनी US ना नेवल ब्लॉकेट तौरिबा सिना मरम ओइरगा सीजफायर कायरक पयाय हाना ईरान ना चेक्सिलबा थमख्रे अमसुंग हॉर्मुज के चैथेंगी मरकता LPG पुबा भारत की जहाज MV जगबिक्रम ngarang गुजरात जौरख्रे हौजिक मपुंगै पाउ ताबिरसे हंदकता लाउथोकिबा SSLC परिखादा चादा हुंबुतरा मंगा अमसुंग मसिगी मथक्ता फंगदुना पास तौरख्रबा आसाम पुंबगी मणिपुरी मीडियम की महिरोइसिंगबु तरामना उक्पगी थोरमामा लाकलिबा मेगी तांग अमा इराई नुमित की नुंगथिल पुंग अमा ताबा मतमदा मणिपुरी साहित्य परिसर आसाम लखीपुर डिस्ट्रिक्ट कमिटी ना सिंधुना पांगथोकलगनी मल्टीपर्पस हॉल लखीपुर ब्लॉक फुलरतोल कासार पांगथोकदबा थोरमसिदा आसाम लेरिबा मणिपुरी मीडियम स्कूल की SSLC परिखादा चादा हुंबुतरा मंगा अमदी मसिगी मथक्ता फंगबा महिरोइ सिंगा लोइनना MIL मणिपुरी दा मार्क चामदा चामा फंगबा मीडियम खुदिंगमा की महिरोइ सिंग इलेक्टिव सब्जेक्ट याउदना अतै सब्जेक्ट सिंगदा मार्क चामदा चामा फंगबा सिंग अमदी कासार डिस्ट्रिक्ट टॉपर बु तरामना ओकलगनी महिरोइ सिंगना वीडियो की स्क्रीन दा उल्लिबा QR कोड असी स्कैन तौरगा नत्रगा वीडियो की कमेंट सेक्शन दा हाबलिबा लिंक असी की कुथांगदा अप्रैल की तांग 15 थांगजे नुमित की नुमिदांग वायरम पुंग तरुक की मनुंगदा इसा की मिंग अमदी मार्कशीट ना चिंबा अपलोड तौबिरकना बाहायरी थौरमसी कासार रानीपुर की लैखिद्रबा ngariamam गौरचंद्र सिंह अमसुंग महाकी मचानुपा लैखिद्रबा ngariamam चंद्रधर सिंह बु निंगसिंगबगा लोइनना पांगथोक सगनी हाइना मणिपुरी साहित्य परिसर आसाम लखीपुर डिस्ट्रिक्ट कमिटी के सेक्रेटरी इंगुदम नीलबीर की चेरोला सिना हाइरी अकुप मरोल की दमक मोबाइल नंबर 60046062 नंबर असिदा पाव फाउबिनबा पाव असिना मखा तारकले ट्रोंग लाउबी की थौदोक्ता लैखिद्रबा मियोइ सिंह अमसुंग नार्को टेरोरिस्ट सिंह अमदी तोंगान माइकैदगी सिंगनरक्लिबा सिबु थेंगननबा जिरिबामदा लेरिबा अजुका JDO इप्सा हेरिकॉन जिम्पाल SJMP WWOK जिमवाक इकल अंकिल SWA वासेट MSU MSF KSA देसाम सुक अमसुंग एम्स ना चिंगबा लुपसिंग असिना पुनसिंदना सेंबा जिरी यूनाइटेड कमिटी मणिपुर JUC ना ngarang जिरीबाम की बाबूपरादा लेबा कांग्रेस भवन ममांगदा यामलबा जिरीबाम की मियामगा लोइनना वाकत मिफम अमा फंगख्रे वाकत मिफम अदुदा टेरोरिस्ट सिंगी मथक्ता मिलिटरी क्रैकडाउन तौगदबनी येलोमी सिंग मुथनबा इंडिया की पॉलिसी खुतक्ता लेपकदबनी जिरी अमदी ट्रोंग लॉबी की अंगांग हाटपा नार्को टेरोरिस्ट सिंग अहक पचराक पिगदबनी मिचम हाट पचराक पिगदबनी स्टेट फोर्स मनिंग तमना थबक तौहनगदबनी इंडिया की प्रॉक्सी वार खुदक्ता लेपकदबनी वी वांट पीस अमसुंग वी वांट जस्टिस हाइबना चिंबा थाबा प्ले कार्ड सिंग पाइदुना जिरीबाम की मियोय चंगा चट्रुक लोमना थोरक्तुना पेंदबगी खोलाव कयागा लोइनना वाकत मिफम अदु फमखे अमसुंग मिफम असिदा जिरीबाम की लेरिबा CSO सिंग की मियोय कयानसु वांगांखे चटलिबा अप्रैल था सिगी तांग तरेता मणिपुर की बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट की ट्रोंग लॉबी थोकिबा बॉम कापसिलक्पगी थौदोक्ता लैखिद्रबा पिकलिबा अंगांग अनि अमदी CRPF ना हातोक पिख्रबा खोंजंगलोय अहुम यावना लैखिद्रबा मियोय मंगा की दमक सोनाई कालीबारी मैरा पाइबिलुप अमदी आरामबाई टेंगोल यूनिट 50 कासारना ngarang लारिकोन सोनाइदा मैरा थांदुना अवाप फोंदोखरे सिगुम्बा थौदो असे मतुंगना अमन भगवान बेनु लोइनाना असे खुदक्ता अखोय मसे सोलुशन तौबिवाजुना असे अखोय आसामदा लेरिबा लोक लाइनु अमदी अखोयगी यूनिट 50 आरामबाई टेंगोल लोइनाना अखोय सोनाई कालीबारी माय मार्केटगी अन्नाना अखोयगी ऑनरेबल CM दा अखोय अन्नान हाइजरी ममागी मथांगदगी सेटुना काइनखिबसे अखोय ममा खुदिमक थमोयद फुंगमले असिगुम्बा थौदो असे थोक्तुना कयाम कुइना इमा लेबाक असुमना लेखिगदबा मसि खलुबदा अखोयगी थमोयद जांगना निगाइदा अखोय नुसिरबा ngang kangsina mong kasana hattiba amadi madugi nungaidaba gi mesa kuna siardi kianda kongen ngan lagi dapat akoi athobo
मकोगी लेगी हवाईना लायम लेंदा मकोगी लेकोंदा इंग चिंगना नुआन लेना भी दोंदा अखोगी आराम बाय तंगोटनी किटी अमरी काली बारी सनाई की मैरा पाई ini nak pulang apa? Macam apa pun aku cakap. Kasar gi Pelapul da ladiba Emmanuel English Higher Secondary School da Higher Secondary First Year da Science amasung Art Stream gi damak admission haure. Ningthina khang hairaba oja sing na takpi tamiriba school asida Science Stream gi oina Maths, Chemistry, Physics amasung Biology yauri. Aduga Art Stream gi oina Economics, Political Science, History amasung Education yauri. Asita natana Science amasung IT Laboratory, Smart Board ki facility amasung NCC gi kudong sabasu leiri. Mahiroi singna skill subject ki makada IT, Computer Science amasung Application aduga Fine Arts su tamba yagani. First Division da pass torokpa mahiroi singda 20% scholarship pigani. Prospectus amasung ataya kupamarol gi damak Pelapul da leiba Emmanuel English Higher Secondary School gi office da lengsin biragu natraga mobile number 9706 001 715 number asida pau phaunabiu. Khanganjaba ma Milala Sam Panana Thaurang Zitana Private School Sing da Tamnanaba Mitei Longi Mitei Me ki textbook sing KG1, KG2, Class 1 amasung Class 2 ki lyric sing puthokjare. Lisingani kunmanga kuntaruk session da lobby keba school sing amasung lisingani kuntaruk kuntaret session gi oina lyric sing asi pambiba school sing na Pelapul da leiba Milala Sam Panagi office mobile number 7086 023 979 natraga MM Publication Seramkhul ki mobile number 9435841809 number singa sida pau phobiduna lobi bayaragani. Admission Hauzare Puri Sabang Kalachan Senior Secondary School Singirbon Kasarda Higher Secondary Arts da ming chanbiduna mahiroi singi Tungi lambi sengbat piu English, Political Science, Economics amasung History subject kaloinana MIL subject da Alternative English, Manipuri, Bengali amasung Hindi lobagi kudong sapat thamsari Mingjal sel lawzaroi Experience lairaba oja singa tambi takpiriba Banna mati strike ki mami taldraba Sahar gi nilkhong badagi yamna ingna chikna lairiba Mamang chatta afaba mahiroi kya puthokraba school asida ming chanbinana bagi damak Lengsin biragu Puri Sabang Kalachan Senior Secondary School Singirbon Kasar. Aku pamarol gi damak mobile number 9957796605 number asida pau kobirakna ba nolunganing singragdi. Are you confused about your career after 10+2? Adom tungi career khanbada wakhal wabibra. Adom na soidana pamlamgani. Achetpa punsi lepnaba sinfam amadi subject. Lakliba April gi tang 19 gi ayuki pung 10 taba matamda Sonai Kalibari Road near Jagannath Mandir Larikonda. SS Career Solution gi Director amadi Senior Career Counselor Sanjenbam Silomi laktuna nomagi oiba mega counseling session ama pangthok jagadori. SS Career Solution Manipur gi maming leiraba Career Guidance Center na adongi amata ngairaba manglan mangfong nabada mateng pangduna lagi. Ngasi maglaktuna adongi seat register tawbiu mafamna Silchar Ambikapati Ranibari ground floor opposite to Ramanoj Scholars. For details please contact 8822890441 Sonai Assam Amadi 70050344743 Manipur. Central Board of Secondary Education CBSE na lauba lisinganiga kunmanga kuntaruk academic session gi class 10 gi board exam result ngarang lauthokre pass tawbagi chang sada marputra humdai dasamik taret suinoni handaki chahi asidasu nupi machana nupa masadagi hena mangjil thakre nupi masagi pass tawbagi chang sada marputra mari dasamik mapan aduga nupa machagi pass tawbagi changna chada marputra nithoi dasamik taruk mapan changing asida mai pakre
Parliament ki budget session gi nimit humni gi ahenba special session ama ngasidagi hauragani tha asigi taranipan phawba chathagadaba session asida maroina nari shakti bandhan adhiniyam constitutional amendment sing semdokpagi matangda khanagani lising aniga kunhumdoi da pass tawkiba lok sabha masung state assembly da nupi singi damak chada kuntra humdoi gi reservation pigadaba nari shakti bandhan adhiniyam bill asi thabak oina chatnanaba sarkarna amendment bill ahum pukhalaklagani delimitation exercise pangthokibagi matung lising aniga kunmapan gi lok sabha mikhalda nupi gi reservation act asi chanahanba ngamnanaba constitution semdoknabagi damak special session asi kaukibani masina lebak asigi rajniti amasung policy sembada nupi singna chauna thodang yaragani haina thajanari United States amasung Iran gi marakta thokliba lan asigi manungda US na April gi tarahumdoi dagi naval blockade tawduna samudra gi lambi thingsinbagi thabak asina maram oiraga lebak ani gi marakta leiriba ceasefire asi kaikiba yai haina Iran na akanba cheksilwa thamkhre Pakistan gi Islamabad ta pangthokiba US amasung Iran gi marakta lan lepagi wari sanaba adu mahiyan ki dabagi matungda US ki president Donald Trump na Strait of Hormuz amasung Iran gi thangpam singda naval blockade tawnaba khangan ki US na jahaz sing chathok chasina si thingjinba si makha chatharabadi Iran na Persian Gulf ki laloni tekpum namak lephalagani haikre blockade asigi maramdagi malem gi energy market ta akai pa thokanba haure thau gi mamal chada nipan hengatuna barrel amada dollar chamaga mari yokre amaromda US na blockade asida lanmi lising tara lanmi gi jahaz sing amasung lan gi plane sing seasonary United States amasung Iran gi lan marak asida India gi firal thetpa LPG pupa jahaz MV Jagbikram ngarang Gujarat ki Din Dayal port ta maipakna yaurakre pau gi matung ina jahaz asina Strait of Hormuz ki samudra gi lambi adu maipakna lan thoroktuna Kandala da leiba Din Dayal port ta ngarang thunglakibani Lakhipur online channel asibu yengbiriba singna pawa sibu like amati share tawbiu amati hojik phawba channel asibu subscribe tawbidriba singna subscribe tawbiu aroibada maruoiba paw amukhanna SSLC parikha makok thongna pass tawrakraba Manipuri medium ki mahiroi sing amadi Manipuri subject ta masak thongna pass tawraba atei medium ki mahiroi sing busu taramna okadori Trong lawbi ki thodok adubu makhatana maiki kaya dagi yaning da phongdokna rakli CBSE ki class 10 ki result lawthokre nupi machana amukhana mangjil thakre Nari Shakti Bandhan Adhiniyam chatna hanaba parliament ki special session ngasidagi hauragani US na naval blockade tawriba sina maram oiraga ceasefire kairakpa yai hana Iran na cheksilwa thamkhre amasung Hormuz ki chaithengi marakta LPG puba Bharat ki jahaz MV Jagbikram ngarang Gujarat ta jawrakre Lakhipur online YouTube channel gi paw sandok chaba ngasigi oinadi matang asida loijare